Pentecost wui first Sunday mathangwui ringkaphā salam nathum saikorali hāngchiphunda lei. Varewui lukhamashan manga eina hithāda khanganing samkaphang hiwui vang Varivarali ningshinai, nathum saikoralila ningshiya. Matailāk eina ithumwui yaokahoma Reverend Somik Somo shina ilila hithāda atam khamiwui vang ningshila marammanei. Ithumna arui ngathor machukki kaji matāranglakha, Paulna Macedonia wui eina Corinth wui Vareshibingli kakaphi chithi chiya atam chitharan saklāk kahai Corinth wui Vareshibingwui vang kasak atam ngasāhaoda athumli saklāk kahai chithi kapiya. Khikhalajila Vareshi kaikhana Paulwui tungli kaphen makhamayā kala khangasung hi leihaowa. Chiwui tungli minama pao kazata, minama ojā kaikhana recommendation wui chithi khuiphunglaga ithumna khamashungana, Paulwui chi makhamashungana da kazat leihaowa. Chieina Paulna nichotlāk eina chara tāda kapiya. Kha ana hānga, nathumli khanang khavai kakapi maningmanei, kha ina nathumli kayākha leishikhala da kachitheinei da hānga. Ana hāngluishita, nathumwui vang recommendation chithi darkar sāphala, ithumwui vang chi masāluimanei. Khikhalajila Jishu Khristana ithumwui wuklungli kapisangmi kahai, chieina ara ithum hi mibingna pālaga Jishu theidalei, mibingna ithumli yanglaga Jishu theidalei kaji hi hānga. Kashikha seihā sāsa. Tharkhamatheng Varivara, makhaomeikap kaji narao iya kuisam eina thuilaga pāng mareng phei mareng tāshungda khamakhaowanei. Nawui kathara tui matuikida mararmanei. Proho naraoli khangachon milu. Balaamwui kathāli miwui tui matuingasakta Balaamli phap tākhangasak thāda narao khangazana ili shichinlaga nawui rao khangam kharei kashāng kathem nawui miyurbingli phap tāngasakmilaga ithum ngaraicha eina nawui sokhami chi samphangki da Jishu Khristawui ming singda seihā kasānei. Amen. Ara nathumna ina matuiki kaji tuipong chi phap tāhaira da shitsanga. Aja ithumna aja ngathor machukrumki kaji tuipong chiya Jishu Khristana ithumli ngatangkhui kahai chiwui manga eina Paulna, "You are the living epistles of Christ." Nathum hi Jishu Khristawui kharinga chithinei kaji hi kahāngna. Hiwui apongli kashikha machukngarumsa. Topic hili figure of speech li metaphor hoi. Kajiya, mikumo eina ochurli pāndamlaga indirectly compare sāi. Ithumli chithina kaji hi, nathum hi chithina kaji hili, kha hili phap tāmeipaiya, ngaraichai kahai makun leiya kajiwui vang eina hithāda compare kasāna. Chithi ayur tarākha lei, kha chithālala ithum hiya kharinga chithi ngasāhaoda, ithumna khi phungzatkhala jiakha, okathuili ringphāmeikap kaji, mathānkhailāk kahaiya pao phungzatdalei. The message of good news of great joy da. Mathānkhailāk kahaiya pao khamathā chi phungzatdalei. Khipāwui vang jiakha, unto the dying world. Thida khalei okathuiwui vang, thida khalei okathuibingwui vang pao hi phungzatda khaleina. Hi Paulna atam chitharanwui Corinth wui Vareshibingli, kala atam chitharanwui khangateili leida khalei Vareshibingli kahānga tuina. Ngaraikacha tui chi ithumlila aja hāngdalei. Aja ithumlila hikathā pandemic atamli, mimaowui kazāt rāda khalei atamli, nathum hi Khristawui kharinga chithina da hāngdalei. Ithum hi kharinga chithi ka, kharinga chithi maningmakhala kaji chi point kathum eina machukrumsa. Rikapta, God's abiding people. Varivarā zanglaga kharinga miyur, Khrista zanglaga kharinga mirin. Khikhala jila, Khristali ithumna zangakha, ala ithumli zanga. If you abide in me, I in you. Ithumna Khristali zangda kharinga mirin chi kathāda theikhuira khala kaji chi teomeikha rikapda Moseswui khararchan eina machukrumsa. Moses hi khareli shitkasangli ngazanlāk kahai. Ali Varivarāna thingbomnao akha mei rāshoklaga chili rāhāngda, I Kasā Akhava Varivarāna, nashāwo nashāyiwui Varivarāna kaji eina a khayākhaida mai kafuwa. Laga nana unghānglu nawui Israelnao miyurbingli. Egyptwui eina thanshok khavai nana unghānglu. Khikhala jila Abrahamwui, Isaacwui, Jacobwui Varivarāna kahāngna da hānglu da ali kasoi. Kha ana awui aming khipā hokhala da mibingna ngahānakha kathāra? I am who I am. I chi ina, I chi I kaho china ili chi kachihona da unghānglu ji. Chi shālaga awui ningli ningkharum rāshunga, kha thālala arui nangda a ningli horsangchao kahai maleimana. Chieina nana singda khalei khamshui chi ngaleili hortālu da hortāngasaka. Phara onthuihaowa. Latluida khameili yonkhuilu, yonkhui, latluida khamshui ona. Kakhaneli nawui pāng chi, nawui phonwuili tharusanglu da tharusanga. Khuishoklaga yang tharan awui pāng katonga phara, ngapharkhok hairasai. Latluida nawui pāng chi tharusangluilu da tharusangngasaka, khayang tharan pāng khangachā mathāsek eina latluida shokhaowa. Ana khutam kayākha Varivarāna chithei. Chithālala ana aruila ina kathāda thanshokra khala, iya khangashia, tui mamatui katheiya, malei khangapaowa mina. Ina kathāda Israelnao chākhali thanra khala da a ning mahorsangrarmana. Kha Varivarāli samkaphang eina ana naodava kathen tangda, kathen tangda Varivarāwui vang nganinglaga, kathen tangda Varivarāwui vang okthuiya. Kakhaneli Gideon kaho, Gideon kaho awui khararchan kashikha machukrumluishitsa. Gideon hi ala Midianite bingwui eina ngacheeda lanpumli ngathum zatsai. Varivarāwui kazingraona rāsamphanga. Ali hānga, Midianbingli nana thānda yuira. Kaji eina a ngacheeda iya ngazanmeikap kaji, Manasseh shangwui einala kateo shangwui eina ngazanmeikap kajina. Ina kathā thānra khala da kahānga. Kha Varivarāna na mangacheelākalu kaji tharan thākha na pamsālu. Na kachangkhat Varivarāwui eina kharān jiakha I marāranglakha eina tangda na pamsālu jihaowa. I malatungranglakha eina tangda da ana latluida yao ungkhuilaga latkharā tharan kazingrao chi pamsā papamai, kala ana hanphut sākhavai lunggui tungli para. Chieina kazingrao china tara herorki kaji sāki katonga sālaga kazingrao chiwui khamshui china achok kazi eina kazingram mei shoklaga katonga chuitup tāda kazingram khakhaowa. Gideon matakhak haowa. Pangshap samphanga, kachihān shitkasang samphanga. Kha ala chieina mashitsangrarmada latluida thākha sāhaowui jacket, sāhaowui kachon hi arui ngayā hili haira, hili iknguira katonga tāngasaklu, ayar khangateili matāngasaklu. Da, nana kachangkhat ili kahona jiakha, kajiwui ningkhamong eina ngahānluishita. Horzak eina akhama kathā chi khayang tharan, chi shop eina leisai, apam khangatei khongnaili iknguira matālākmana. Latluida thākha, kachon hili iknguira makāngasaklākalu. Phon hili kha khangateibing iknguira pemda tāngasaklu da. Hithāda khutam kayākha poi. Varivarāna horzak horzakda sāmi. Ara kachangchangda ana Varivarāli samphanglaga, Varivarāwui kazingraoli samphanglaga theishingkhui kahai tharan ana mangacheeluilākmana. Ana Midianbingli rai atākida khalei kathān tharan, mi 32,000 shipai khuiphunglaga zata. Varivarana chungna khar haira Gideon. Ungkhangaibingli ungngaosakser haolu, hi i Varivarana ina kathāda yuikhamina chira khala. Jihaida ungkhangaibing ser haolu da 22,000 hanunghaowa, 10,000 leisai. Latluida Varivarana Gideon, 10,000 hi chungna khara. Hi ina kathāda yuikhamina da theikhuipaira. Chieina tara apam akhali khuivālaga, fa thāda maropda khamangbing, malei eina khamarekbing kashimung serhaolu. Kha pāng eina ngahomkhuilaga khamangbing chili, pāng eina homkhuilaga khamangbing chili kapangkhuilu da mi 300 mangli kapangkhui. Varivarana thānmida khayui samphanga. Varivarana thānmida khanao eina tangda Gideon Varivarawui mi sāi. Ithumna chikathā shitkasang chi katharan samphangni khala da ithum saikorana ngaraida khaleina, honda khaleina. Varivara chili ithum chithāda shitsangda khaleina. Ani khani chi, Varivarali samphangkahai tharanva, solid faith, shitkasang chi makanglāk kahai shitkasang, kharewui faltering faith hoi, yung yuivālaga ngazatlāk kahai shitkasang chi, shitkasang kachangkhat samphanghaowa. Kha chiwui mashok khangachei khararchan akha Old Testament li zangluishita. Chiya khipākhala jiakha Asa kaho Judahwui awunga. Asa hi khareli Varivarali ngasanlaga, Varivarali hamsanglaga, Varivarali chihamlaga okthuisai. Asana Ethiopian wui mibingli rai kasā tharan, Zerah kaho raimiwui commander, pinglāk kahai atam chitharan phaolāk kahai mi saikorana ngacheeda khalei china thānlaga Judahli rārāda lei kaji pao shālaga, Varivara ngachonmilu, Varivara ngachonmilu, nawui pangshap tāshungmilu, nana yuimilu da ana Varivarali hamsanglaga, chihamlaga, relying on God, Varivarali shitsangchaoda chihamlaga seihā sāda Varivarana yuingasaka. Ringphānahaowa, Varivarali shitkasang chi samphanghaowa. Chiwui thili ana latluida mibingli hokhuiserlaga, ithum covenant tuingashit sāsa. Khanao eina tangda Varivarawui khamayā pora, Varivarawui ngachonkhami pochingra da athum tuingashit sāi. Ana chiwui shitkasang china kashak kazatda Judahwui keinungli, kachuichui pamli, kameo shim sākahai, foreign gods jiakha, mi yur khangateiwui Varivarana da meoma khorumda khalei ana sākathān miserhaowa. Varivara ningyāng unga. Ithumna Bible pālaga samphanga. Kha, kala, ashāvalila awungvawui pamwui eina ana khuishokhaowa, katāthaowa. Khiwuivang jiakha ashāvana Asherah kaho kameo shanao chiwui ama semsanglaga haisai. Asherah kaho shanaowui ama hiya company sāda, kachikathā wungvabingwui company awui khangaso kapama akhara maleiakha, chikathā thāda akharawui mayuk eina ali ngaso kapama sāda haida khaleina. Kha chitheida Asana avalila, na wungva masāpaimara da katāthaowa. Chiyākha shitkasanga, chiyākha phap katā Asa chi kathāhao. Ara Baasha kaho Israelwui awungana rai Israelli rātāra da khangarān sāserlaga rai rāda, ara Israelnaobingli kashokla mashokngasaklui, mibinglila mazangngasaklui kaji kharā chitharan, ana khipāli shitsangkhala, Varivarali mapoluimana. Ana Syriawui awunga Ben-hadadli khorumkhavai shimwui sinā lupāla khuiser, awungawui sinā lupā katonga kazipkhuilaga Jehovah, Syriawui awunga, ini mashitsei, nashāvā, nashāvāla mashitsai. Na Israelwui awunga Baashali na mamashitluilu, ali rai sāmilu da Syriali shitsangda vānomei. Ben-hadadna kachangchangda Israelli rai tai. Kha Varivarana ningyāng maungmanei. Chieina marān Hanani kaho chili Judahwui awunga Asawuili chihovai. Awunga, Awunga na mangkhamot sāhaira. Nana kathāda Syriawui awungli chihānhaokhala? Varivarali machihānla nana, Varivarali mangasanla, Varivarali mapola nana kathāda Syriawui awungli chihānhaokhala? Ara yanglu, na raina pemhaora da hānga. Khanukshunga raina puihaora da hānga. Malung vāthaida khi kaji kasā marānkhala da phatop shimli sanga. Phatop shimli na rāya, kachot kachāngla miya. Varivarali mahanungda thāmana. Chieina Varivarana latluida ngatangkhui khavai da ali foot disease da pheiwui kazat kazāngasaka. Saklāk eina rākazāngasaka. Kha chieina tangda a Varivarali mahanungmana. Varivara yonhaile, ili kharaimilu, ili kapheomilu jimana. Varivarali chieina tangda a mahanungmana. Chiwuivang eina pheiwui kazat chieina a kathila thisanghaowa. Wukkhananglāk kahai khararchan akhana. Godless people, lost people. Godless life, lost life. Varivara makazanga miyur chiya kashimāna miyurna. Varivara makazanga mirin chiya kashimāna mirinna. Aja ithum Christian Vareshi sāda leilakha, wukkhanangmeikap kaji, khayakmeikap kaji chi khi do? Vareshina jilaga laa masāthei, Vareshina jilaga seihā mathālāk masāthei, Vareshina jilaga Bible mapā, Vareshina jilaga church mathālāk makā, Vareshina jilaga tithes mathālāk eina makhami hila? Chibing chiya atheina. Kha khayakmeikap kaji, Vareshina jilaga hokhamā chi khikhala jiakha, Khrista makhuiphungla Vareshi kasā. Manglā Katharali maringrumla, nawui wuklungli Manglā Kathara mazangla, Vareshi sāda zingkum hirang kharā kahai. Wukkhanangmeikap kaji, maishimeikap kaji, khayakmeikap kaji Vareshilāka. Kathema mi akhana, pao kazatda, kathema mi akhana hānga, "The life of Christians is a life of dwelling in Christ." Vareshiwui mirin hiya Khristawui lungli kharing mirin chilāka. Aja ithum Khristawui lungli ringda leila? Kha Vareshi sāda rānkhalaga, aja tangda Khrista zanglaga kharingwui experience masamphangla, wukkhanangpailāk eina Vareshi rānkha sālagala Khrista mazangla ringda khalei, Khrista mazangla Vareshi rānkha sārākahai, Khrista mazangla church wui khararnao hi rānkha sārākahai, okathuili wukkhanangmeikap kajilāka. Kakhane point li, kakhane point li, heart attitude of praise and worship. Wuklung eina Varivarali khokharum, Varivarali masot kachikat. Wuklung eina attitude kaji hi Tangkhul tuili ningphanin asak avat da hāngngaiya. Attitude hi Corinth wui Paulna kakapi atamwui mibingwui alunglila attitude of selfishness, amang kakharamwui attitude ningphanin, attitude of pride, langkasowui ningphanin, attitude of non-commitment, mayāchao kahai ningphanin asak avat makhalei. Aja ithumla non-commitment Vareshi tarākha zangda lei. Attitude of big I, small you da. I dala, iwui kahāng nganālu, iwui tui khuisanglu, na khi da, nana khi hāngda, small he, she, a khi da, ali machida va, a khi ni jida, iwui tui khuisanglu. Hikathā attitude. Attitude of jealousy. Yuikashi yangkashiwui ningphanin, otsak. Kathāda, arui ithum Tangkhulwui Vareshilila khamachuk tharan, hi tarākha leiserda lei. Ithumva kathema kashānga khangama chilila, ojānao sāida, ana pastor nao sāida, pastor lina nao sānghaoda. Chairman nao sāida, headman nao sāida, president nao sāida, councillor nao sāida, MLA lila MLA nao sāida, Khaleilaga, ithumwui miyur hi eina vāshungmeiakha, Varivarā nao sāida, Varivarālila naoda sanghaoni kada, khangachee khangachā tuilāka. Kahāngla mahānglengmana. Kha ithumwui shitkasang hithāda vāhaiakha, chieina tangda vāshokni kada phaninga. Kha heart attitude of praise and worship and thanksgiving. Varivarāli wuklung eina ningkashi, khayākashi phongkashokpa chiya, wuklung eina thāda longshokki kaji. Chipa chiya Varivarāli tekmatei ngasakki kaji. Chiwui wuklung chieina ithumwui wuklungla shomilaga Varivarā eina na i nganailāk eina ringvāhaoki kaji. Chiwui wuklung chiya na i chingri kahai kaho, peace and contentment hoi. Ningyāng khaung mirin ringki kaji. Isaiah chapter 26 verse 3 li. Kachangkhat Varivarāli wuklung eina masot kachikat mi china chingri kahai ningyāng khaung mirin samphangra. Chikathā Varivarāli masot kachikat ningyāng khaung mirin chieina ithumlila transform sāmira. Iniwui mirin, nashiwui mirin, nawui mirin kacheng saklākra. Chieina Karl Popper kaho, ithumna Tangkhul laa number li, Khokharum laali 401 chili, "How great thou art." Varivarā nawui reikhamatei, nawui sāshap pangshap, tekhamatei khangam kharei, ngatangkhamiya Varivarā, reikhamatei Varivarā da Karl Popper china 18 atamli sākashoka, ana Varivarāwui tekhamatei theilaga khukti zangda, seihā sāda Varivarāli masot kachikatta tui chi maron maron eina mibingna hithāda laa sāshoklaga, Stuart Hine na chithāda paimeida khikha sālaga sākashoka laana. Kachangkhatta laa chili Varivarāli masot kachikat zangda lei. Varivarāli khayākashi zangda lei. Isaiah 44 wui 23 lila pāsi kajiya, O kazingram, Varivarāli laa sālu, Varivarāli masot chikatlu, O kathui, vaolu, shout, Varivarāwui tekhamatei vaolu, O kathui, O kaphung, kaphā, Varivarāli masot chikatlu. Kala ngahong saikora Varivarāli masot chikatlu. Chiwui alungli khalei thingrong kachivala Varivarāli masot chikatlu. Khikhala jila Varivarāna ngatangkhuira. Varivarāna Jacobli, Israelli ngatangmihaira, redeem sāhaira kajina. Aja ithumna kayākha shida Varivarāli masot chikatngayi khala? Israelli Varivarāna redeem kasā chili, Jishuna ithumli redeem kasā eina makhameimala? Ithumna kayākha mataida masot chikatngayi khala? Kha ithumna Varivarāli akor eina laa sāya, akor eina seihā sāya, akor eina masot chikata. Davidna Varivarāli masot kachikat hi the whole day, langpongda all the day long, Varivarāli iwui malei eina masot chikatchingra da Davidna hānga. Varivarānala ana semkahai otbing, mikumona matailāk eina awui zakyui khuilaga semkahai mikumo hili ningyāng wuklung tongda masot chikat ngasakngaiya. Ina Don Kwesset na kapiya khararchan chili, khararchan akha pākhuilaga iwui ningli mayāngailāk haowa. Chi khikhala jiakha Miss Rosa Smith kaho shanao hina China li pao kazata sāda, pao hāshokva sāda, pingpanglaga eina hāshokda leilakha, kalashilāk eina ali phareira kazāhaowa. Vareshi shimkhur khani akhana ali foreigner la ngasāhaoda, room akhali thumhailaga kashak kazā chi athur sangmi. Pharei hiya mankhui kapai kazat ngasāhaida ngachee ngachālāka. Kha ali ayarlila mahāpathuda chikatlaga shimkhur akhana chithāda otram ngathamiya. Miss Rosa Smith hina Varivarāli ngayā ngashun seihā sāi, Varivarā ina nawui pao hāshoklaga kathāda ili iwui ot makupranglaga kayākha kachot kachāng mihaokhala, kharai mihaolo da. Sāching kaji eina thangkha vision li ali chithei. Bala Sher Khan chi, ana kapo chi Varivarāli request prayer chi, Strettlāk eina ngaleida chokhaowa. Akhava chiya, Vareli praise and worship masot kachikat, ningkashi khokharumva chiya, khani kathum mang zangsai. Chi chithei chieina ana, Varivara, i yonhaira. Ina matheimanei, nawui sāshap pangshap, nawui tekhamatei, nawui khangam kharei, nawui mingli masot chikatki kaji, ningshiki kaji kachangkhat katang mavaimana da, chiwui thili ana laa sālaga, masot chikatlaga, tang kachidang shunlaga yāla, ringphālāk eina laa sāhaowa. Vareli masot chikathaowa. Chieina mibing kashābing china, yo, ava phārai zāda, kazāda thinaira. Kathāda ana Vareli yākha masot chikatshap khala jang da. Ana chithā sāching kaji eina ara kakhane vision rāi. Chiliya akhala akhala pemthu, pemtai ngarokhaowa. Khanini chi ngaraichāhaowa. Miss Sarah Smith, ningyāng unghaira. Na ngathoma raihaora, shokalo da. Ngathor thuikhayang tharan phārai kazā chi akhala makasāluimanei. Nganuilakhawui ahui khamathā khamayo chi unghaowa. Varivarali masot kachikat kachangkhat wuklung eina kashoka, Varivarali ningkashi kachangkhat wuklung eina kashoka hi kazāt raraimishapa, kathili raringngasakshapa. Kakathuma sāda, hina living epistles of Christ, Jishuwui kharinga chithiwui ngachaili hina amalung kathā khamataiya akhanei. Chiya khamorli hāngkapailāk kaji, laga otsakli saklāk kaji, chi khikhala jiakha Jishuna hāngkahai chi, "Love one another." Akha eina akha leishingaroklu. Kahāngli pailākdala, otsakli saklākdala. Hinei, sakmeikap kaji chi. Nana leishikapaibing, nana ngahānkhangai, nawui athei asā, azak khamathābing, officer bing chili, na leishilu majimanei. Kha, nana maleishikapai mi, unlovable. Nana mamayākhangai mi, nali khetshonda, nali chatchat matuida khetda, nali phenda khalei, nali yangshida khalei, nawui mirin sāshimānmira da sāda khaleipa chili leishilu kaji hi sak kajidala. Aja ithumli kasoda khalei chi hilāka. Chieina epitome of love jiakha leikashiwui best example chiya 1 John chapter 3 verse 16. Gospel John maningmakho. 1 John chapter 3 verse 16. Jishuna nathumwui vang eina awui manglā chihomihaira. Ara ithumnala, ithumwui achinā ngarāwui vang, azar ngarābingwui vang, ithumwui ngasotnaowui vang manglā chihomi phalungra kaji hi. Hina best example of love, leikashiwui epitome na chi. Albert Einstein hoda scientist phaolāk kahaiya. Anala tarākha kapipilaga science wui pongli relativity khikha katonga sāshokla naomeikapta ana hānga. Okathui hi kasāngkha survive sāngasaksa jiakha, khi answer kajipa do kajina, love is the ultimate answer. Leikashi hina naomeikapta, leikashi hina best answer va china. Leikashi mazangakha okathui survive masārarluimara, ithumla survive masārarluimara da hānga. Kakhaneli ana, katharan iwui atamli maningrarlapai kha, katharan leikashiwui love bomb hoda sāshoknikhala. Love bomb chi sāshokhaosi chi china yangkashiwui, ningkakachaiwui, yangkakharingwui saikora chili love bomb china destroy sāserhaora, shimānngasakserhaora, chithāsi chi mikumo kharing kayākha ringphārakhala da hānga. Leikashina mayuikharar maleimanei. Kala ana, love is God, ithumwui Vareshiwuili mamashungmanei. Kha, ava love is God, God is love da hānga. Leikashi Varivarawui makhun akhanei. Kala Varivara hi leikashina. Ithumna Varivara hi leikashina, God is love, God is love, God is love kaji hina ithumwuili love mazangakha, ithum chi Varivarali mazangmadala. Varivarala ithumli mazangmanei. Kasak chi chinei. Ina ithumwui leikashiya khayāshing ya Reverend Somi Kasomoshina kapikahai Rihaniwui lairik chili Kaikhanala tarākhala pākhuira, ina church khani akhalila lecture sākahaila haira. Khararchan khamathā akha zanga. Chi khikhala jiakha preigahar mashitri eina okthuisai chi. Anila shingaroknai. Avāvala makhalei zatnai. Mayara hi, chieina avavana, matailāk eina avavana nganaoda khalei zatnai. Ishi Tangkhulwui alungli, khikhali khala matheimanei. Kha avava china arihava hili thāda mayangngaimanei. Arihava hi phasāla thalāk kahai, kashan kachonla shaksā theilāk kahai. Chikathā shimkhur leisai. Naomayara hi shipai ngasaida, duty vāhaira, kharam zathaira. Kayākha shida ung, kayākha shida vāhaira khala da mahāngmanei kha, naomeikaptava, avava china, shanaopava mayangngaimanei, irihava ina sāmira da, agahara chi kharam vāhaira, ava shipai ngasaida vāhaira chitharan, preiva chili, awui shimli, khamarepabingli ina zam khoro sangmira, pheisā yākhawui eina khuilaga awui shimli vāmanglu. Ana mamayālala namphuana da suiphaneplaga vāmanglu da. Chieina khamangabing chi ringphālāk eina vāmangai. Shanaopava china khi mayāra. Kha athumna hānglala mamayāthuda, ya, kashi khamang thāda mangkhuihaowa cho da mang. Latluida chithāda ana pheisā milaga mangngasakluishit. Ringphāya chang, apong akhali khananglāka chang. Hithā sālaga, chithāda khamang chingngaira kaji eina, ana anaomayarali pao mivai. Na preivava, khamarepbing, khamangabingli hosanglaga, nashiwui shimli mangda lei. Ava mangka mamang khala matheimanei. Laga sārila sāshon sāthaida lei. Sunday kathālila sāri mathāsek eina sākhaninglaga zatda lei. Kaji eina naomayara chi malung vāthaida pheisā machiphunluilākmanei. Laga shuti atam akhali hanungrāsai. Apreivali unglaga maringphālāk kaji theida apreivana kathāokhala na chiya chila mahāngphatmanei. Khongnainaobingli vāngahānei. Ipreiva ishiwui shimli, khamangabing khamang kharā manglā chang. Mai khamanga mangai. Ipreiva manglā matheimanei chiya. Ara avavana kashimana poison chi manghaoda shaihaoda. Naomayara chi makaphā preinao thuro. Yamkasham haowa. Pāng haowa. Preiva chi khamathā. Preiva akha sāda, shanao akha sāda, ali mi khangateina rākhuilaga naola leihaowa. Ara naomayara chi maleikashi maningla, kha naomayara chi ara kaphaning kakai mi ngasaida, ngathor, ngazin, ngashun, ngayā, mangshon, mangthailaga thinanai haowa. Ara ana last, theimaman, shāmaman, last liya, ipreivali, ili akshida kharā ngahānsakla cho mi thiranglakha da, mi chihovai. Preiva china arui awui agharanli da vāngahānhao kachang, chieina aghara china, ai, vāngahān kharai sārakhala da, khavai na ipreiva. Na ara ipreiva maningmana kha, ipreiva sāsāhaoda, ina yonhaira, nali hithāda kasā, ili pheomilu da, ning ngateilaga thihaowa chi. Khararchan chi maleishi. Chi khi vāthaokhala, leikashi vātkahai dala. Thāda ithum mikumo khangachāli yanglala mayangngaina kaji, hikathā hili leikashi vāthaowa. Wuk khanangmeikap kajiya. Chieina leikashi hiya, laa number 377 li. Leikashiwui chingchar akha kahor ngasakmilu. Proho iwui shongfa kahor ngasakmilu. Leikashiwui chingchar akha kahor ngasakmilu. Leikashiwui chingchar chi. I hiwitna kasā laa chi, leikashiwui chingchar chi zangsi kajiya chi mashoklākmara. Leikashiwui chingchar chiya, kachangkhat shongfa chi horshon horthai. Shimkhur chi horshon horthai, wuklung chi horshon horthai. Ithum na hi kharinga chithing sāda leika? Ithum hi kharinga chithing sāda leika? Kathia chithing sāda leikhala? Aja ithumlila, aja ithumlila hāngda khaleina. Kharinga chithi maningakha na hi Epistle of Christ, Jishu Khristawui chithi maningakha na Epistle of Satan, Satanwui chithilāka. Chi maningakha na hi false mi khanamabingwui chithina. Chi maningakha ithum hi kharinga chithi makhaninga pa chiya bogus chithina. Akha chiya mashoikapai. Matthew 12 wui 30 li kahāng. Kachikathāna ili mazangakha, whoever is not with me, ili mangasoakha, ava iwui against li kazatana da kahāng chi. Kahor maningakha tangkhamangna. Ajawui pandemic atam hili na kachikathā chithi ngasāda leikhala kaji hi shikha phaningngarumsa. Na kachikathā chithi ngasāda, mi khangateiwui vang sokhamiya chithi, khongnainaobing vang ngachonlāk kahai chithi, supportive sālāk kahai, share sāda khaleiya, kala mibingwui kasak khavāt chilila ngayarmida khaleiya, dependable sālāk kahaiya Vareshi, khongnainao, ngasotnao, ramnao, Vareshi ngasāda leila? Chi maningakha na hi pheisā kakharomli, pheisā kakaoli, ningla phasāla manglāla ngathor ngazinla kongra hakda leilaga khai phākhuira da. Ajawui pandemic atam hili kathāda pheisā khuisangni khala da ngarānda khaleiya. Double profit la, lupā 10wui chi makala maningla, even 30 eina yorkhuira kaji pa chi. Da khalattawui vang khamachuka. Kala accumulating, lan kaziplaga ishi, inaongarā, ishi shimkhur shichinnaora da. Chikathā ngasāda leila? Wuk khananglāk kahaina. Genesis chapter 31 kala 35 chili pākha, Rachelna avāva Labanwui eina teraphim kaho avāvawui idol meoma chili phunglong haowa. Avāvana ngahomrālaga rāsamphangda Jacobli hānga, nava kathāda ngathumsāda zathaola? Aja inaongarālila, iringarālila, ina mayuikhuida sokhamila mira. Kala khiwui vang eina iwui meoma teraphimli phunghaokhala? Malikhuilākmana. Kachikathāna chili phungda leiakha, a chi thira. Kachonshim katonga check sālu da check zangsai. Kha Rachelva theihaola. Chieina ana meoma chi, chiwui meomanao chi pamshanlaga, avā cho, katonga cho check sālu cho, iliya shanaowui khangachā sāda lei. Chieina i mangathupaimara, mashimilu da avāvana check sālala masamphangrarthuwa. Khiwui vang Rachelna likhuikhala? Khiwui vangna ina chi pheisā lanli ngahomkhala? Rachelna khangahom chi kathemabingna kahāngva, meoma khareli athumna chi khorumrarhaoda safe journey, kala kashi maleikhavai. Chi maningakha kaikhana kahāngpava inheritance. A shimli khuikhavai, ashi apānao mayarnaola leihairasai. Kha meoma hi kasinga hili shimluiwui chance pangshap akha lei kaji ana phaninga. Kakathumapa kahāngna, meoma chi aman kasaka sinā kala lupā sā eina semkakāna. Chieina ana to make fortune, shepshi tuina hāngchiakha, mirinli naoram shong shichinlaga kashāng ashi sālaga pamkhavai. Rachelwui mirin khararchan kali atang hao. A chi kachangchangda shongfali thisanga. Anao paisho Benjaminli kapharāli, nao kapharāli thisang haowa. Jacobna khon kashi chi vākashong thai, vākazu thai, ithum matheimana. Chiwui vang eina, aja ithumwui Vareshi sakhila Rachelwui thāda sāshi kaja, manglāla, phasāla, mirinla, shimkhurla shimānki kaji rārā sāra. Ithum Varivarāli hamsangda, latluida, ina ngazanlāk eina hāngda khalei hi einala nathumna pharonsanglaga, ithum kak kahaiya, tek kahaiya Vareshi mirin chi chiphokhuiluishitsa. Laga ithum latluida Varivarāli hosanglaga kharinga mirin chi ringlāksa da nathumli kasatsang khangaina. Nganāda khalei nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Ningshilāk haira.